Кин Коракка Республика Чета Мосав Скверитен Сагаланна Дженикедзе Болоса Тагардиере Хамта, Ютюгес Болбутире Хенгапшесенне Тюмсюлер Студжонер Тутеретеретер Волонтердер, Лустер Берестивителер Антондататтер, Сахасрин Кёхтега Чета Катаннам. Тенгенчанан Чет Бирки Хюкурды Китенген Кёхтегту, Кюре Кютебра Никюне Руйдурна и Халдырын Биллерден. Бәбіт тұл лақпыт, бәбіт әпікәділі саңара саңа лақпыт, телевидение лақпыт, кенеге лақпыт, онын бүгіні бөч өттуқа, оны честе қынады, тақы қынады дегенім. Оны бары бұл бір түмсүй көрдіг жақайын. Хакамерын лоқтоқтырын, әдір үтчаттарын, дедігі сінеге ғарды ладық бі бұл оқтын. Үтчат бәйті қолыбыр бұл оқтақ, үйінен ер поколенияға бәйті чөл олағы тұтуғы оқтақ, сұрғы тұтуған еқті, үйірен еқті, қонадың дойдығын таптықтақ дегені бұл.